Aux dirigeants de Madagascar, tu es un jeune homme qui devrait savoir que si tes précédents, Ratsiraka, Albert Zafy et les autres, Ravalomanana, n'étaient pas comme Azali, tu ne serais jamais là. S'ils étaient comme Azali plutôt, tu ne serais jamais là. Tu as voulu remplacer, mais tu veux que le criminel, l'assassin Azali Assoumani reste là. Donc, merci beaucoup. Et surtout que tu as su que ce criminel a volé des lingots d'or par sa complicité, bien évidemment. Il y avait une crise entre Madagascar et les îles Comores. Je ne sais pas si tu as discuté discrètement pour récupérer ces lingots pour toi seul. Mais honnêtement, je suis déçu du président de Madagascar. Tu es jeune, tu vois qu'il y a des relations dans l'océan Indien qui nous réunissent. Vous avez pas mal de Malgaches qui se trouvent aux Comores. Pourquoi ? Parce que vous n'êtes pas à la hauteur de satisfaire vos populations. Donc là, tu joues le sale boulot pour que Azali garde les Malgaches pour survivre. Merci à Tshisekedi qui était venu aux Comores, qui a vu la situation de notre pays, la manque des infrastructures, la manque d'eau, la manque de l'électricité. Il a tout vu, mais avec ça, il contribue à la destruction de notre pays. Vous les Congolais, nous vous remercions d'avoir laissé votre criminel Tshisekedi pour venir détruire notre pays avec le criminel putschiste Azali Assoumani. Bien sûr, il y a aussi le criminel qui soutient toujours le dictateur Azali Assoumani, le président du Kenya, qui l'a laissé même pour se présenter à la présidence de l'Union africaine, vu qu'il a su qu'il n'y a que des regrets après. Merci pour le président de Guinée-Bissau et celui de l'Angola. Vous tous, vous n'avez pas honte de contribuer à la destruction d'un petit pays comme les Comores. Nous aimerons vous voir conseiller votre frère, votre ami, votre collègue qui a dirigé ce pays plusieurs années, mais malheureusement, vous le soutenez pour détruire notre pays. Ce gars est même pas capable d'offrir de l'eau à une population qui n'est même pas atteinte à 1 million. N'en parlons pas des infrastructures, des hôpitaux, des hôtels, des terrains, des routes, pour ne citer que cela. Je ne sais pas qu'est-ce qui vous a poussé de venir dans notre pays pour soutenir ou pour assister. Or, vous avez vu qu'il y a eu une hold-up. Donc, merci beaucoup, mais il faut que vous sachiez quelque chose. Nous allons récupérer notre pays dans peu de temps. Et à ce moment-là, que les nouvelles générations vont vous montrer. Et dès maintenant, nous savons très bien qui sont les amis des Comores et qui sont les ennemis des Comores. Je viens de voir le président du Toyota. Il a 60 ans, il a dit : « Je démissionne. » On lui a posé la question : « Pourquoi tu veux démissionner ? Or, tu travailles très bien. » Il a dit : « Il y a la technologie et il y a la jeunesse qui comprend très bien la technologie par rapport à moi, donc je dois les laisser. » Nous, chez nous, nous avons que des enfoirés, des voyous, des voleurs, des criminels, des pédophiles, des ivrognes qui gouvernent notre pays depuis 1975, qu'on a pris l'espèce d'indépendance. Jusqu'à maintenant, ils sont là, on n'a rien du tout. À quoi bon de venir faire semblant, espèce des hypocrites, dans notre pays pour dire que vous assistez à une investiture ? Vous n'avez pas vu que le terrain était vide ? Il n'y avait que vous, les voyous, les criminels, les assassins comme Azali qui étaient présents. Honte à vous. C'est pourquoi l'Afrique n'avance jamais. Puisqu'il n'a que des voyous, des délinquants, des corrompus, des voleurs, des assassins qui dirigent l'Afrique. Vous n'avez pas honte de voir vos enfants noyés dans les océans, dans les mers, de se tuer pour vouloir survivre dans d'autres continents, espèce de criminels. I just here today to tell you thank you so much to help this criminal Azali Assoumani, the president of Kenya, president of Angola, president of Republic of Congo, president of Malagasy. You know very well that this criminal, this dictator is not elected, but he just do the putsch. So why you come in our country? Why? You know that it's not elected. After that, you will go to say that we have a relationship with the Comoros Island. You must know that you are stupid. إذن أشكر لكل حاكم أو رئيس أو ملك أو ظالم، خاصة الذين كانوا أو اشتركوا في المهزلة، الحفلة، المراسم، الرئاسة، المجرم، الدكتاتور، القاتل عثمان غزالي. عار عليكم يا رئيس مدغشقر، عار عليكم يا رئيس كونغو، عار عليكم يا رئيس غينيا، عار عليكم يا رئيس أنغولا، عار عليكم يا رئيس كونغو. وكلكم تعلمون أن هذا المجرم، هذا المنقلب، هذا السفاح ليس منتخب، بل جئتم لتساندوا هذا المجرم. ألا تعلمون أننا مستقلين منذ 1975؟ صار جزر القمر دولة حرة. ومع الأسف الشديد، هذا المجرم عثمان غزالي الذي تساندونه وتساعدوه لم يستطيع أن يسهل الشعب القمري لإيجاد شرب المياه أو للكهرباء أو التعليم أو مجلة الصحة والطرق وغير ذلك. لكنكم تريدون أن يبقى هنا. العالم كله يحكم بالشباب متفهمين. أنتم أعداء أفريقيا. وصدق الله إذ يقول: الطيبات للطيبين والخبيثات للخبيثين. أنتم خبثاء فتكونوا مع الخبيث عثمان غزالي. أنتم مجرمون فلازم أن تدوروا على هذا المجرم. ماذا فعل هذا الظالم، هذا الفاجر، سوى القتل والسجن والتشرد والسرق والنفاق؟ ماذا فعل هذا المجرم؟ وأنتم تعلمون أن الانتخابات التي أجريت في شهر يناير عام 2024 ليس هو المنتخب. يقال أن المنتخب هو الدكتور الطبيب سالم ابن عيسى عبد الله. وأنتم جرأتم أن تأتوا إلى جزر القمر لكي تساندوا هذا المجرم. فعار عليكم، وحسبنا الله ونعم الوكيل فيكم ولمن يساند هذا المجرم، هذا الظالم عثمان غزالي. Kwezi watukufu, karina umra ntsini. Asi tsi wandru wa umbaliani rendera mvuriza no nkotsoni riri mireri jeza kwa. Mi tsi nde ma opposant walo Komori, mi tsi nde ma opposant walo hunu, wadungu wamba ngwawo na parti, ngwawo na mouvement, ngwawo na djau djau, mimi Fakhari. Mi tsi nde ma opposant waheze parti walo Komori, mi tsi nde ma opposant walo Farantsa, wadungu udjau wamba na mtulilie bara, mtulilie, mtulilie djau, na ngwawo na mali, ngwawo na wandru, ngwawo na mabavu kwatsina. Mono, eze video nayerewazo, nilapiziwao. Lele tsuyero wana video tsa wanu, ezapvo ngwatsesao wa lelo, na mimi mdje mtsehe. Sha ngamtrende bo watukufu, namtsahe mbapvi za wanu yapvo mkentsi mdje mtsehe. Nipvehe risala yahusu ehedji. Ngarikurubiao Al-Hajj. Yapvo, inu nde nguzo ya tsanu ha bahati mbi o Wakomori wo kwaiwaza, paka mndru haisa ngushindwa no ure, ngushindwa ne sho, katsudjua izo yambao, yo ndo wakati wendji waho Wakomori wako ufikiri, kana rishukuru ridjuwe rende o mahalani hula, rende rahedji. Apvo nge kwezi watukufu, ika muhimu, oka usiku wa leo unu, nirenge furswa inu, nidje niwonese mbapvi titi eze ngayo, neze taratibu za hanyu wandru pvoko ngamwendo hedji. Mwende mwatimizi enguzo ya tsanu yaho Usilamu. Mnyezi Mungu ngodjo djaaliya eya mwando, mwende mwafanya ibada idjo ukubaliwa, narambe amin. نتمنى لكم جميعا حجا مبرورا. Mnyezi Mungu ngodjo djaaliya mwende mwafanye hedji idjo ukubaliwa. وذنبا مغفورا, Mnyezi Mungu yadjaaliye emadhambi yahanyu yaghufiriliwa. وسعيا مشكورا, o usumbufu ne déplacement mndru kauzifanya, Mnyezi Mungu ngodjo djaaliya ikaye ngudjo zishukuriya, وتجارة لن تبور, mfanye commerce iwe ikaya kamna udjitswa ngedjo humfayini, mtsile riba. Kwezi watukufu, ngapvo wendji raha nanyi, walo na mali, kwadjaumbiwa wende. Ngapvo wendji harumwa nyinyi, walo wa bure, kwadjaumbiwa wende. Ngapvo wendji harumwa nyinyi, walo na nvuu, kwadjashinda wahadja iho. Haizo, nyinyi Mnyezi Mungu hamtsauwani, mke mongoni mwa wandru wadjibuyo enida ya Ibrahima alayhi salam, Mnyezi Mungu yamamrisha yamwambiya, وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتون من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم إلى آخر الآية. Wapare wadje, wambe zidjo wafayi, dje riwaghufiriliye, riwasamihi. Apvo nge, ndo womba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ratsuhenda, rirontso unangananga, ke mndru aono mwananya ngwendo hedji, yambe Mnyezi Mungu nadjaaliye wende wafanya ibada idjo ukubaliwa, yadjaaliye e ibada iyo ike sababu ya ukao undje mbepvoni. Yadjaaliye si ratsuhenda, rihundre ze fadhila mwahundra pvanyu, risamihilwa pvatru. Yamufiriliye ne madhambi yahanyu na si pvatru. Yadjaaliye wakati mwaula tsane ze nvuu izo ike ngamdjo uzihundra mano wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mdje mdoredjeyi mara za saya pvatru rende si ratsuhenda, iyo nde namna mndru yako uombeleya e wendo hedji. Rirendze ke wisha mndru ngwendo hedji. E mndru nibela la kofia ila, e mndru nibela mharuma, hata maka mabubu itsa, la ko mndru donda wazi ho ntsini, sha mndru tsweli kaza dja ubasi, e mndru nibela mbere, ari pvanu ze mbere za iyo dja ucha, na rontso isi ne mali kwesi. Ke mndru aisha mwananya ngwendo hedji, yamombele dua ndjema. Nyi mwendao hedji, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Mwambo ike ngamfanyao ibada, muifanye ha ikhlas. Namrentse le pwapwa, namrentse maulida, namrentse zandrongoo izo ba izo kezitsi mtsimenya ibada hanyu. Mtsudjuwe ngamwendao, mwasimbuhe, mre mwanidjuwa, mkentsi nda nyina wandru mtso wadjuwa, mwende mwalale pvontsi, mwende mwaswali zandrongoo izo, mdjuwe mzira nganyi hapvwapvo. Hauka haina ibada mndru aifanya, ngandzo mndru aifanya ya ikhlas, li wajhi Allahi basi. Amina fundi wangu mdzima, Mnyezi Mungu ngudjo risamihi, yo parwa Muhammad Qasim Zahahe. Yalawa harumwa mdji mtukufu wa Uhozi. Wo fundi wangu, zuki wangu, mwandzani wangu. Mnyezi Mungu nambarikishe ba wao nde mafundi wangu wakaunisoma. Wanandza. Abu Ashrawi. Basi, fundi wangu, zuki wangu, mwandzani wangu uwo, hedji ya, mesela nde ya mwando. Djela nde ya mwando, tsudjela nde ya pvili ba, ngasi pvala ngari hedji. Wandru wamba, wandru wadatire mafoto. Amba ntsuhenda ba mi ndjaka udja ndje ndotire mafoto, yaonesa wakati la hedji, undje nda hedji. Fundi wangu wahandra halatsa, e mapesa kana yo piya, yaoneha. Na iho, ula samba hindru iwone, apvo iyo, yo tsoka ajali. Apvo nge, ngapvo wana ra'ayi na kaudja pvanu, ndjeni mombeleni dua damino watukufu. Yauka, أسأل الله العظيم أن يجعل حجكم حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا وتجارة لن تبور. Mnyezi Mungu namdjaaliyeni nyi mwendao. Mwalatse mali, mlatse nvuu, mlatse wakati, mfanye ibada idjo ukubaliwa, ranyi re maisilamu. Yadjaaliye e madhambi yahanyu yaghufiriliwa, ranyi rasi. Yadjaaliye wakati maulatsa iho itsike uwo wakati wa bure na usumbufu wa bure. Yadjaaliye wana zindru mdjo wahula iho, ike wana ndrongo wadjo humfayini. Mnyezi Mngu yadjaaliye yatowe le pvapva. Djapvo ka Sudais, Abdurrahman As-Sudais, Imamul Haram al-Makki. Hamba ekala wauomba ukana, اللهم طهر قلوبنا من النفاق. Mnyezi Mngu naritowe emiyoni hatru na unafiki. وأعمالنا من الرياء, yaritowe na pvapva. وألسنتنا من الكذب, yaritowe na ndrabo. وأعيننا من الخيانة, yaritowe na ukhinifu. Apvo nge Mnyezi Mngu nadjaaliye nyi wa Komori mfanyao hedji inu, mwifanye خالصة لوجه الله, ha Mnyezi Mngu basi. Kamtsudjuwa ngamdjo ukana muo mdjo mwifanye tsena, kamtsudjuwa ngamdjo hufa iho, kamtsudjuwa ngamdjo waswili. Sha narombe Mnyezi Mngu mwende mwafanya ibada idjo ukubaliwa. اللهم آمين. Ngamwendao iho. Holiho, tsiundana ne bahati tsende kado mbili, apvo ngapvo pviza ndrongo nazi observer, na pvo tsika jeune. Tsiono kakairi, inambiyo watso udjuwa no wendao, ba msafara kona mwangu. السفر قطعة من العذاب, ngapvo usumbufu. Nyi mihadji ngamwendao iho, mi mwana hanyu, na shona hanyu, mdjuhu wa hanyu, nyi wandru mabaye, na nyi wandru makoko. Fundi waho watso udjuwa, mweshelezi zano, ba izo ndizo rambilwa uka, فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, ngamweshelezeni wana ndrongo. Kamtsuenda hedji, mwende mwahule khalfiya, ba ngapvo mbaba wandru walo hedji. Hata wadjo waswili Maka. E ula heze kofiya ngizo nda hupvi eze halfiya. Babo mba, imara ndzi hume madji bo mbaba. Hayi, pveza ba itswelesha nipveha. Hindri, itswelesha nipveha hunu. Hayi, enyi si ndo mwabari si ndo amba ndrabo. Ah, izo kweli mndru kado amba ndrabo. Hayi, nge apvo kwandzo nuhambe ndrabo na mi ngami usoni mwa Mungu. Esha nipveha hunu, pvanu tsifanye ada na mila, ntsina natsutsindza, ntsina natsuloza. Shesha nipveha hunu nde kofiya ba ngamtsoparwa mdopvi basi, na mi ngamwandzo niparwa Alhadji, apvo nge nde halifiya yo nde yanipveha hunu. Apvo mba tsi djo katsi nika mihadji mndru adjungo nde mihadji wendi kwa dada, halafu nihunike na pvanu yo tsi nde yo teni. Na gosho karamba إنما الأعمال بالنيات. E mbaba kadjamba ndrabo, halipvipvi djeya, hule kofiya. Apvo nge isa parise kofiya, ngodjo ndo ona hali, karara, la mdjereza tu niko sidi wone mahala pvadjo ka shuhuli, apvo nishe mna haramu yanipare, Fakhari Marufu yadje yaoneke kadjakaza Alhadj, Asayid Alhadj. Apvo nge, yoni apvo ikayao kedja lazimu mndru yaikaze. Na mziye ze mashuhuli, ka ngarendo hedji narifanye maulida, ngarendo djau narifanye djau. Pvanu mze hadja kaurila hape maele nele, msamfanya pvapvo hata mwimélanger ne mila tsena. Ngammenyao ze ibada zanyu he mila. Eze ndrwele mengoni mweza ngamiyao, nde ze walima, eze enveloppe zila ngampatsao wandru, sha kamtsuniko walo na ndzaya, wamobele ya lidu wandje, mane ndola ila ya bariki. Sha nge tsungo uka ndola ya baya na kufuru na ndola uso. Haizo, wana technique watiti, na kahandza muyelewe nyi wandru mwendo hedji, kado ya mwando, au nyi mwalaho mwadiwaza. Muyelewe eze khatwawat, eze étapes zahe hedji hindri, eze étapes zahe hedji nge lazimu yo mzirambuwe kwezi watukufu. Zabari, na muyesheleze mali mzitowao, mtsitowe mali pvo ikayao, kamna kauzihundra mana, sha ngamtsukwenda mwende mwazilatse kijinga. E khatwa ya mwando bo watukufu, harumwa e hedji, rimwambia nuka inu ibada, ikayao, mndru ngwendo yalatse nvuu, yalatse mali. Mndru ngulatso nvuu, yalatse mali. Yapvo wakati wendo wandise, e mahala ni karibu ya uka pvanu pvasa ngarendo randjia harumwa e mipaka ya Maka. Reka ngamlawao Arabie Saoudite, reka ngamlawao ntsi zindru wadjo wakati mwaisa mwendo mwandjie, ngamwendo mwavae ze dara ndjeu. Yambwao ihram, yapvo ngamtriyao e niya yahe hedji. Ya ukana ngaritriyao e niya ya ukana ngarendao rahedji iyo wakati mvayao iyo ihram, ngapvwako uvaya. O waswili hula wendo wafanye umra, hata wendo lindiye hedji. E ya mwando hindri khatwa ya mwando, hau e première étape, al-ihram bil umra. Iyo nde ndrongoo ya mwando ikayao, ndiyo pvoko mndru ngondo yafanye eke ngwendo, au kawa ngapvo namna mbili. Ngondo wafanye umra, uziye hata e hedji isa ikurubi, adjo wende wavaye tsena, uwandise hedji. Hau, ngwendo, Wafanye e umra utsanganye apvo hata kuna uparo djo tsongo tsodjoka djumwa ibada hata usiku udjoka utsanganya apvo ufanye e hedji no umra. E umra yo hedji ntiti. Sha ngapvo wafao, raha udjatimize hedji, ngapvo wafao, watimizi, ngapvo, apvo nge wakati wa waswili hula ngofanyo ze ndrongoo izo. Sha eza muhimu nda zipvi, harumwa e ibada wandru wandzo nde waifanye, wakati la nimnike no na technique wao ngeridjua uhambe eza muhimu. Kandza watsemba wadje watsehe. Na mdjiraswire ya ukana inu nida. Unu msafara wa usimbufu, unu msafara mwendo mwaghfiriwe madhambi ya hanyu pia, unu msafara mwendo mwadjitwahirishe, unu msafara mwendo mwaombe dua Mnyezi Mngu ya mhifadhwini, ya mbarikisheni, ya samihe madhambi ya pvira, re mahuu, re matiti, re ya tsatsaya, re ya pvenuha. Raya owapvendza, raya owatsupvendza, re ya pvira, re ya djao. Iyo nde muhimu mndru iyo ndo hula. Mwende mwabalaiye madhambi pia wandru yafanya. Iyo nde fasira wa dhanban maghfura. Eka mwende muhedji ndro, basi yapvo omredjeyi hanyu ngamtsungo uka hama nde usiku mazalwa. Kamtsina hata dhambi. Apvo nge, Mnyezi Mngu ngodjo mkubaliani hedji idjo ukubaliwa. E ndrongoo ya mwando hindri, ngandzo uswubirifu. E ndrongoo nendo nafanye examen ya mwando ngamwandzo niswubiriye. Ngapvo wandru washindwao ne mare harumwa e mabisi ngwasamao. Ngapvo washindwao harumwa e avion. Ngapvo pvoko ya fera ile djifiri na izo. Ngapvo pvoko waswa ni kodjo ngwandzo waziye ele bisi, ele bisi ilo kena udjo uloziya haina dakika. Yapvo, ngapvo ze taratibu mndru ya lazimu yazelewe. Ngapvo waremwao ne swafurwa, ngapvo walemewa wezi uno, ngapvo wandzo warapvihe. O wandru wangu tuka ukada wona we harumwa bisi. Batsi ono mihadji, ngwao hama pvala ngwapvo bandani hao, au ngwao mdjini hao no mndani wa hao ne shama sha hao ngwatarumio wana mdji. Kapvatsi mna mdji iho, kapvatsi mndru mdzima iho, kapvatsi djao. Sontsi pia ngariko sawa, ele kaulu dzima. لبيك اللهم لبيك. لك لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك. Eza himda ne ze neema zinu zaho pia, ulo umiliki ze ndrongoo zontsi pia. لا شريك لك, kapvatsi mndru ulo daye nawe, pvanu ridja pvanu hawe, udje urisamihi, urighufirilie, urinike izo randzao, urehemu wahafa, upve unono walo wawade, urihifadhwi yo wanaziwa na wanu, usitiri wandru washe hatru, uhifadhwi wandru waume, ulipve ndro warizaya, uwanike umuri mle, uwangalie owana wasome, Mnyezi Mngu na wahifadhwi, izo zontsi pia. Mkaze pvo djuka Mngu na ritole. Asumani, kana roho, baba nule, leo zo wanaziona leo, leo kotsuka uendjeziwa dzina la mbaye mndru adji kana roho. Pvuna ritole haraka, Allahumma amin, ba ngarindjiao harumwa mwengoni mwe mezi muhimu, الشهر الحرام، بالشهر الحرام والحرمات قصاص. والحج أشهر معلومات. Apvo nge, Wakomori wamba, nguna ritwailiye pvatru, nguna tserende kaonde mndru nrumiza. Enda zaho pvao kutsandza wende iho, ngwandzo wende Dubai, ngwandzo wende wapvema ele, ngwandzo wende harumwa hayasa. Sisi na wakati wadunga wakana. Mndru nrumiza, mndru nipara pvangu. Au parenda. Zenda pvo ngwandzo wende harumwa ukumbi wewe, sha wamfilisha, ngawena mapesa mendji. Hari pvanu hedji ngiyo nde swafi ngiyo ndziro unu mahari ngiyo 5000. Hari ngiyo, na pvala wo ngotsodjuwa ino siku wenda Dubai wenda hula zindru za 20000 na 30000 na, hari ngwandzo wenda djisi hayasa basi. Halafu mweredjei, mweredjei masentse ine, masantsa mwerende hazire, we ne. Mndru naretse sinema. Mndru naretse sinema. Haizo watukufu. Haina udjoka endo hedji yo nge lazimu yo yake makini, yake mswubirifu. Montsi. Baanda deni ya waitia, ngandzo wakati wa isawa wa uvayao, utreniya ya ukana. اللهم أعني على أداء مناسك الحج والعمرة. Mnyezi Mngu nanisaidiye nifanye hedji inu ye namna, ne umra ye namna udjo uka radhi niyo udjibiwa ukubali dua yahangu. Mngu narikubaliye, yanisaidiye, nishinde nirelebwe, yanisaidiye, nishinde nende pvo Arafa, yanisaidiye, nishinde nistahamile mabisi. Ehedji, owamwando, pashele bisi pvala, edji fitina zila ngapvo mndru wala alemewa, etsai! Ke mndru kena mapvengo apvo ngutso uyeza mare. Udwa mbwa, huba baba nkutsuona kwatso ntamare, iwo wao. Mndru adiwaza ukapvala hisa, Quel que soit, tsitsa tsipvaye ihramu yinu, e nguo ndje yinu, apvo, j'ai pas droit à dire n'importe quoi. Eke tsitsa tsipvaye le pvao linu, yapvo nge bidi yo nistamili 100%, quel que soit, nge bidi yo nike mndru waikayao, hayizi djo udjiri na nishingi. Ngwendo wapvaye ihram. اللهم أعني على أداء مناسك الحج والعمرة. Mngu nanisaidiye nifanye hedji yinu na umra yinu namna lazimu. Ngamdjo parisa wandru walo na mabengwa, ngamdjo parisa wandru pvoko, e makapwa ngodjo fikiri ula mshana ila dele djo tobwa, pveze dara na zila, ngodjo parisa wandru pvoko, wadjo dose kuwa misilo dingoni iho, ngodjo watseshe, ngodjo laze, ngodjo ba, djwaba kapvatsi mshana. Ukatsa mndru. Azo ukena, upare makini, amwa imani zamani, pare mdjo pangu. Amwa imani. Wotso ishiye bwa, ufikiri pvala ila mpine ya pasuwa, ola mndru ya shikidwa ne hawa hula. Wotso ishiye mndru, tse mabala uye zamare pvala, wadudu kweli wa mbwa. E shambo ali wo, baba, wo, tsa, tsa. E makaulu yao, ngandzao uke mndru ende ya sasanye. Eli kaulu dzima. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. Odwa nibe ya unu. Enge tsi nda wanadamu wanu, ndadjo paro djo pasha garida mi na wanu. Enge tsi nda we wanu, wanu wana mdji, wanu washondje zinu fidiya za mdji. Ewe ndo biwe. Ezo ndrongo izo zihundru wandru wendji. Wono ola djahura liya bala, dwa u. Ngodjo nda wambe zidwa pvoko kutsatsho, apvo nge ngandzo mndru ya stahamili. Kutso hanyu, wanu ngwao usoni mwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, uka udja urahatiwa, wandru piya ngwao sawa. Wandru wadzima, o wandru wa mdji, e matsi djinda wapvi, ele kaulu dzima, ele kaulu dzima, ese dua ndzima. التكبيرات، التهليلات، واستغفار، الصلاة على النبي، تلبية. Izo nde zo ndrongo mndru asungo ukanizo basi. Uprovokewa, stahamili. Urarilwa, stahamili. Uswalishwa, stahamili. Olagwa, stahamili. Iyo nde ndrongo ya mwando na kaudja nimweshelezeni ya ukana. Ino ibada pvo ikayao, yo ndziro. Sha ngarendo rahule mbepvo. Ngarendo rahule mbepvo. Yapvo nge bidi yo mndru yake prêt ya stahamili. Nge bidi yo mndru yake prêt ya stahamili. Ngamdjo rarilwa, ngamdjo lapviziwa, ngamdjo karetari, ngamdjo swani kodjo, ngamdjo swani mbahuma, ngamdjo swani marabiha. Mdjabaliwa wa mitsenga wandru wendji pvala. E shofera kana kutsodjuwa uhima haina wakati bahari uswani kodjo. Ewe uswani kodjo, ngo zontsi wende da. Ngapvo mshana kapvatsi izo pvatima, ngapvo mabisi 500, eka usipvo ntsi ngodjo da wahe djindru adji upasha ufikiri wala ndo wandru hanyu, wala wandru wadu, wandru adji, iyo nde mana mi hadji dungo utrao. Apvo nge lazimu iyo, mndru yaelewe e système, mndru asidjo enda hula, hende hafanya ndrongo pvo ikayao tsi ndo za lazimu. Haya. Ngapvo wanadimu, wanadimu wao, wo éviter e vertige, na mbaliye wanadimu, na wana misiwaki, au wana ndrongo wa pvilipvili, wo utowe vertige ne levusha. Ngapvo singiziu. Ngapvo mbadji za nyoshi. Wao wana zindru washashi muhimu, ikayao wo ushinda hubaliya ne ntrende. Utsende pvala ole, wandru wada huna mbiba tswani kodjo, na mbiba tswani kodjo, haina katuto na mabuta ya madji hata udo ngandru bi. Ngapvo wakati wa hula, ngapvo wakati wa hunwa. She muhimu, kamtswenda mwende mwabaki loteli, kamtswenda mwende mwa, mwende mwahule khalifiye, mwadjindwa kofiya. Ngamwendao maghfiriliwe madhambi ya hanyu. Nyi nde mdjuwao izo mwarenda. Nyi nde mdjuwao wana haramu mwawatsambaza iho. Ande mdjuwa, wo tsi wana hangu, wo waola, wo kafana nami, wo waja. Nyi nde mdjuwao. Alimwade wo wana haramu wo ngwao wendji o masiwani. O washenzi ngwao wendji o masiwani. E mapede ngwao wendji o masiwani. E malisibiani ngwao wendji o masiwani. Etsobe embe uyale, embe uyale. E wala wana wandopvi wala. Wala wana wahe madjina, wala wana he mazetwali. Salam tuku. Yapvo upande uwo, ya mwando ndo uka mndru ya stahamili, mndru yake mutawadhi, mndru ya diwaze uka, pvanu karitsi harumwa ada na mila, pvanu karitsi harumwa ndrongo za mdji, pvanu karitsi haina ndrongo tsuka yontsi, pvanu ngasi harumwa le daho la Mnyezi Mngu. Baitullahil Haram, iyo nde mana rakaza e kaswida anashid, ya ukana إلى بيت الحرام يا ضيوف الله. Nyinyi ndo wadjeni wa Mnyezi Mngu, nyi hamba ضيوف الرحمن. Mrantsi ze ndrongo wakanizo piya, mrantsi wandru washe hanyu, mrantsi watsatsa hanyu, mrantsi zihazi za hanyu, mrantsi midji ya hanyu, mrantsi wana hanyu, no ili mdje mtubiye, no ili mdje mtsahe maghfira, no ili mdje mhundrane ne kheri, Mnyezi Mngu ngudjo mkubaliyani, ibada idjo kubaliwa, o watsuhenda Mnyezi Mngu yawasahilishe pvao, wadje wende mara zindji, nanyi pvanu Mnyezi Mngu yamredjezeni, kado za saya, Allahumma amin, na ruombe Mnyezi Mngu yawaswilishe mihadji yahatru, wende wawaswili ha salama, wafanye ibada ya baraka, idjo kubaliwa, waghfiriliwe madhambi yahao rao rasi, e udjo kana mwananyangu ndo hedji nambe unombele dua, Mngu yanipve unono, unombele dua, Mngu yarihifadhi, unombele dua, ndjeni dje pvangu, sha mndru ata, mndru itsa sha ila nkandru ila, mndru itsa sho kofia ila, haringa pvo miharu matsiyo hadja, haringa pvo kofia tsa ila alfia, mndru unikadja, unibela ila kofia. Pvahe yeye pvaha zimbi hata. Pvanu ngamsomo maulida ina mndru kamumniko enveloppe, ezinu ya mwambiya nini, kamndru ndo soma maulida kengo ndo hedji. Inu ibada yaho dawo na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, basi kapvatsi za usoma maulida. Haya, wandru wendo hedji pvala kwatsutsaha wadjuwe. Trendera ule zikofia. Odo tsi, odo tsika uswali ya dhuhuri, tsi ono miharu matsatsi la pvala. Hadja nge nandza. Ekutsina wanikopesha iho. Amdjo unika ula tsa, wandisukopa. Na mzira ntsi mfanye ibada, nge mdje mfanye za dunga. Kamtsudjuwa ngamdjo uka wandru hindri, iho kamtsudjuwa ngamdjo hundrana na taabu hindri. Mndru yatsende ya, hado hula traka. Mndru nahime yafanye ibada ye namna lazimu randzi. Ngapvo waremwao ni uwade, ngapvo walona problème, ngapvo ndrongoo zindji. Henye, mndru nawanise yatowe le pvapva. Mndru nawanise yakena ikhlas. Mndru nawanise yakena usubirifu. Mnyezi Mngu yadja kubali dua iyo. Ba haina ibada ya ndjiya pvapva, iyo yo umenya. Eke pvwa isa wa ndjiya pvapva pvo hari, yo umenya ya ibada mndru yaifanya. Halafu, ngapvo wandru wakodungana hama équipe. Pvanu kamtswenda harumwa sélection uka, wanu ma joueur wa Real, wandru wa Barcelone, ngwadjoka ukantsi walo tseha. Hunu wanu kwadjaka udja mdje mbaki l'hôtel ya mndru ende dungana djeze ndziwa ne lisimsimu ne nyakawe, ngwaende hunu, ngwaende hunu na dungane pia, ashe. Yo ulo nani nga, ndo ba mnaramu wa, wo uza andi, ndo ba yemweza shonga ola, de mudu ola, udiwaza ngotsokaliya na makaudu mayi, na pvala usaute ihram. Hata udjova inguo ila ngandzao imsik lisanak. Ngandzo uzingare ulime ula, uzingare dja. Utsabe roko ba, utsibwe hanywa. Eke kutsamba, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika. Ilo ndele kalima basi mndru andzo kenilo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. E takbiratu iyo, wandru kwatsu yelewa fasiri yaho. الله أكبر، الله أكبر. Kapvatsi mhuu katsi Mnyezi Mngu, katsi mhuu katsi Mnyezi Mngu. الله أكبر ولله الحمد, yeye nde mhuu, kapvatsi katsi ndaye. إن الحمد, mndru yabidi yahimidiwe. والنعمة, neze neema, omlo, omno, yesu yana zinu. لك, zaho bo Mnyezi Mngu, والملك، لا شريك لك. Halafu, omwisizo no mndru amba ukana, لا إله إلا الله وحده. Kapvatsi mndru ekatsi Mnyezi Mngu. صدق وعده, hatimizi ila miadi yahahe. ونصر عبده, asauve ola mndrumwa hahe yaka en danger. وهزم الأحزاب وحده. Ndasi ndo amba, ntsina wandru, wala ngwaniyengao, wala djau, wala djau. Mnyezi Mngu uwo waye, وكفى بالله نصيرا. وكفى بالله شهيدا. Mnyezi Mngu basi yo utosha yadjokana, owandru wanu wanirende nayi, owandru wanu ngwaniyengao, owandru wanu ndo wanifanyia djau. Ngandzo, mndru yakene confiance iyo. Fikiri kaula Mnyezi Mngu, mndru ola ngutso hurenda nayi, ngutsaha wandru namdje mundiviliye, namdje mfanye djau, ngamwonao, ngamwonao, ngamwonao. وكفى, yo utosha. Allah seul peut suffire. Ya ukana naswira, yeye nde udjo husauve, yeye nde fasira ukana. صدق وعده ونصر عبده, asauve mndrumwa hahe, yaka harumwa dhulma hamnusuru. وهزم الأحزاب وحده, eze parti no wandru wala ne mafunvu yala pia, Mnyezi Mngu azishindi waye she. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا بالله. إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره وكفى بالله حسيبا. Nge itoshao usoni mwa Mnyezi Mngu ka uwo ndo udjo ni venger. Iyo nde fasira ukana حسبنا الله. E mndru nimnika we dossier yahangu yende yanidiviliye, yende yani venger, yende yani swarifiye, Mnyezi Mngu. Wallah. Eke tsi ndapvo ko, ujinga nguwo mwindji. Namdje mnisomeye djau, nampare mazarifu wadja fanyika pvwa hadja, namdje fanya. Eke mndru atsomba حسبنا الله ونعم الوكيل. Wallah, iyo kapvatsi mndru mayi. Eke mndru, wa Miswiri, pvo waelewao. Eke mndru amba, الحمد لله، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. Basi mndru ona mapvana ingwandzo yangamiziwa, mndru ona maino adu iswafi ngwandzo yangamizi. Eke mndru adjuse namna ifasira pvala, e dossier apvasa ni ntsu inika mwanadamu, ngamwihozo mbinguni. Apvo nge, iyo yo muhimu, oka mndru, haina ndrongo mndru yalo nizo, yaziwafikishe, na Mnyezi Mngu, Subhanahu wa Ta'ala, ya ukana, nge idjo utosha Mnyezi Mngu, yangamizo waniyengao pia. Iyo nde fasira ukana, وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون ولو كره المجرمون ولو كره الكافرون. Na wahuyenge, sha wewe kutsina mndru katsi Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge, Na mziye ze groupe 1200, mdodungana. Narende shida, narende hula, narende shao. Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu, mze wahangu, mze Masud Habudu. Mnyezi Mungu yapve umuri mwindji mze wahangu mdjomba Zozo, owasaya wafu, owendji rakohedji pvwadzima. Mdzadze hangu mdzadze Khatwibu Yusufa Sule, mdzadze wa mwana Fatima, Mnyezi Mungu namrehemu. Yapve umuri wadzadze hangu Madjano Mitsamihuli, mdzadze Mkubwa, mdzadze Zetuni, wadzadze hangu raka pvwadzima. Raeshi o usumbufu, mdzadze hangu Mabatuli, no wadjomba hangu wekayao rieshi pvwadzima, ohedji, mzalwa wa mdaho Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu, owendji wafariki. فأسأل الله العظيم جل في علاه, ike hedji waifanya ngedjo djaaliya ike ngwao mbepvoni, ike ikubaliwa. Yapvo, wandru nawaziye eze dhwana, wandru nawaziye matso male, ya wona wala hulu djau mi ndja hula djau, wala fanya djau mi ndja fanya djau. Ndru na nimwendo hedji, namreshelee sira tsuhenda mrombelee dua, namweshelee ntsi iyo, namweshelee wana, namweshelee wandru washe hanyu, namweshelee wandru waume hanyu, namweshelee mfanye ibada ya ikhlasi, ya ibada idjo kubaliwa, emhimu namdjokana. Haina wakati mndru yadjo uswali swala ndzima yapvo nge iko swala 1000, harumwa msihiri wa Makkatal Mukarrama, harumwa Al-Kaaba. Swala ndzima ya Madina nge iko swala 50,000, swala ndzima ya Palestine, Al-Quds nge iko swala 10,000. Awe nge, yo nde misihiri miraru ya lazimu, mndru yake djuma uswali kahundre fursa mwende yapvo kamtsudjuwa ngamdjo uredjei. Ilazimu iyo, ke daima hwenda mwaswali yapvo, mtsiridiwaze, pvatsu sisi karina umdiwazani ke kamtsura mvuza bure. تقبل الله منكم. Mnyezi Mungu ngudjo mkubaliani. ويجعل حجكم حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا وتجارة لن تبور. Apvo nge lazimu iyo myelewe, mtsidjo shangaya ya ukana ngapvo mna mwendo, e utsushinda ngapvo magari, ngapvo masuala ya menyao, ngapvo masuala pvoko katsumenya. Ngiyo muhimu hoka ho utukufu wahanyu, wandru waeshelezane mbapvi titi. Ili Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadjuwe ya ukana rionesa, ya ukana ye hedji, inu nde ibada mndru yalatsao mali, yalatsao nvuu, yalatsao wakati, eze ndrongoo izo zontsi pia. ملخص الجواب, esitsanganyao harumwa hedji, eka mndru ndo andza yangaliye, hadjo uzisiwa ukana epvanu hedji iyo nge ifanyiwao namnadje, eze ndrongoo zifanyishihao nge ziko hindri, iyo ngiyo muhimu hoka mwirambuwe, ili mndru yatsidjo hamba ngondo ya hedji, ende alatsa wakati wa bure, hadja hundru hafanya ibada wikayao kedja kubaliwa, mndru hadjo la hasara, hadjo djitswa. فنسأل الله, ngarombao Mnyezi Mungu yamnikeni ze nvuu, yamnikeni eze ntsida za ufanya ibada, hena mna wikayao ndo ya lazimu. اللهم آمين. Tayib. Rionesa ya mwando, e hatua ya mwando, ya uka, ndrongoo ya mwando yandzo mwifanye, ngandzao ndo omndru utreniya. Eniya mndru yandzo yaitiye, iyo nde ya muhimu randzi. Andzo mtriye niya ndjema ya ukana ngamwendo nafanya ibada inu. Yapvo ngamvayao. Ele vao mdjo kaulivaya, yambwao ihram, wakati mdjo utsengeleya karibu na undjiya harumwa emipaka ya iho hedji. Eze ndrongoo izo ngandzo mke makini, mzelewe, ngapvo ze étape zine ze kilomètre. Eya mwando, nge yandisao, mdjuwe e muhimu swafi ya hedji, wakati mwaisa mwaroha baada mwatriye ihram, yapvo eze déplacement nde namna inu. Yambwao المسافات, eze déplacement mdjo kauzifanya ndazi. Hutsozungusa e Al-Kaaba wiyo ngiyo 2800 mètres. Ho mzunguso pvontsi 2800 mètres, ho mndru ufanye tour kamili, o winene ya zingisa. E ya pvili, harumwa e twawafu kamili. Iyo nde parcours mndru akoifanya. Eka ngawo o dairini, nge ikayao 5600 mètres. E 2800, izo metera 2800 o mzunguso ye Al-Kaaba harumwa ye twawafu. Eka ngofanyo twawafu, eze tour ngozifanyo hodarini, apvo iyo nge ikonde ngofanyo metera 5600. E sa'yu baina Swafa wal Marwa, o mwendo wa Swafa na Marwa, udo henda pvala no redjei. Inde namna e rond-point inu. E rond-point inu ho izungusa inu Al-Kaaba, ufanye ze tour yahe sa'yu baina Swafa wal Marwa, yambwao nde e twawafu, tsi bure. Harumwa Al-Kaaba, ho uzungusa Al-Kaaba wiyo, inu, e tour yahayo, ho izunguse ze tour za lazimu, eka ngao pvontsi, apvo ngoko haraka nge ikayao metera 2800. Eka uhodarini baada ngiyo nde ngofanyo tour zindji sha ngawe tranquille, kutsusa mpanyo haku, ngofanyo metera 5600. O mwendo mdjoka udja pvanu, yambwao sa'yu baina Swafa wal Marwa, ola mna mwendo ola mandru waduko udunga, wanyunguha ola wenda na hudja, nge ikayao 3045 mètres, nge ikayao metera 3045, omndru hwenda emna mwendo wenda na hudja. Omndru ula wa Maka hwenda Mina, he mindu, bien sûr, ngamwambo he mindu, mndru ngufanyo mfukare hwenda, kilometera mfukare hwenda shenda, omndru hwenda he mindu. Maka hwenda Mina, omdjini Maka swafi, La Mecque vers Mina, mndru ngufanyo 7 à 9 kilomètres. Omndru ulawa Mina hwenda Arafa, nge ikayao 12 kilomètres. Mndru ngufanyo metera, kilometera 12 uhundra 14. Hama Moroni na Ikoni nge ikayao 7 à 9 kilomètres. Iyo nde yane. E ya tsanu, harumwa e twawafu al-ifadha min Arafa ila Muzdalifa, izo kilometra 5 hwenda kilometra 7. 5 à 7 kilomètres de Arafa ila Muzdalifa. Mahala wandru wadjo hwenda wende waswali magharibi yapvo. Bahi, e ayyamu tashriq, mdjoka hwenda mwende mware lebwe. Wa ramyul jamarat, nge ikayao, e déplacement ya hindri niyo nge ikayao kilometra 4. Apvo nge mndru nado disa mbapvi, ke mndru kadjazoweya hwenda, ba wakati ngodjo nera, wakati ngodjo lemewa mbapvi. Eke mndru alawa Muzdalifa, yende yare lebwe. Eka mndru ngwandzo yende he mindu hata iho, mndru ngufanyo kilometra 8. Pvanu ngapvo wako utawa, ngapvo wako unera, omwendo uwo pia. Haswa mndru pvwako kadjazoweya hwenda, nge bidi yado, kama ngufanyo entraînement, sha pvo ze ntsu zisa zikurubia. Ho mndru edje Maka, yadje yatufu, kilometra 7 hama nde namna ramwambiyani hula. E twawafu al-ifadha, rimonesa nizo, ho mndru djazunguse tsena, nge ikayao kilometra 2800, eka ngozunguso pvontsi mwe ya Al-Kaaba, eka ngo hodarini, yo nde swafi, sha we uka tranquille, wo kusampanyiwa, yo uka kilometra 5600, iyo nde déplacement. Eka ngamwendao ha magari, yapvo ngeko ntsashi, ndrondrondro. Uwo ndo upande uwo. Apvo nge watukufu, e pvanu hedji isho hindri. Pvanu wandru ngwendao, ngami mndru mduhazo, wana wa banende. Ezilo wajib, baada watreniya, na mzime ezendeni zahe ze telefoni. Mndru ya nzimiye ya ukana ngamdji concentré. Nipvae, nitreni ya uka ngamwendo harumwa hedji. Ngandzo mndru yahime Arafa. Ngandzo, e bazi swafi, ngandzo mndru yahundre he Arafa usiku wahe hedji. Hata pvo magharibi. Ngandzo mndru yalawe yapvo, yende yabaki Muzdalifa. Magharibi, yende yalale Mina, yende yasekwe lebwe, yapvuwe ezenyile au yapvunguze, ure elebwe, ndeni, e tawaful wadaa, wende walahe. Izo nde ze shuruti muhimu swafi, ikayongela. Baada yapvo, wana ndrongoo wakomenye hedji, ndeke kudja teniya, wakati upvaya nge bidi uteniya, ngandzo upvaye, ndeke, eke uroho usilamuni, wende hula uritadi yapvo hedji nge menye hawo. Eka hwende hulala na mndru mme au na mndru mshe iho, apvo hedji nge menye hawo. Eka hwende hurihitswa iho, huwa haupvendza, yapvo hedji imenyeha. Eka hwende ngwafanyo twabiya mbi au ngwambo twabiya mbi, yapvo ehedji imenyeha, apvo huri mvuza bure. Izo ndizo zakaulazimu mndru yazidjuwe. Yapvo ya mwando, numéro 1, wandru mwendo hedji, ngandzo mndru yado wazo ka, sa tsifanya inu, alhamdulillah, sa tsifanya inu. Mndru atsende hula ina ndoka tuka ufanya, henda zingare telefoni, yado tsi filme, na ndreni. Mndru amenye ibada, wallahi, mndru yende yadjiconcentré, yaonekana pvanu tsidja apvo zambilwao, tsidja nihuone bo mtrume. Mtrume haina mndru yende Madinatul Munawwara, sallallahu alaihi wasallam. Eka mndru yende yapvo, izo uonao yapvo, wambao mtrume nge hama adjuwa ngo hadisi dawo naye. Basi, eya mwando, ngofanyo ihramu bil umra. Mopashiya apvo, bien sûr, ngamwendao, mwende mwafanye umra, apvo ngamvayao. Eya pvili, ngamfanyao etwawafu. Baada mwavaliye umra, ngamwendo mfanye twawafu. Eya raru, as-sa'yu bayna Swafa wal Marwa. Ngamdjoenda mwafanye déplacement bayna Swafa na Marwa. Eya nne, ngamwendao mwapvuwe ze nyile au mbunguzi. Ya tsanu, ngamvayao mvaliye hedji. Eya randaru, ngambakiyo Mina. Eya fukare, nde mwendo mwabaki Arafa, iyo nde muhimu iyo. Yaumu Arafa. Al-Hajju Arafa. Eya nane, ndo wenda Muzdalifa. Eya shenda, ndo wenda mware lebwe. Eya kume, ndo mndru utsindze mna inyama. Eya 11, ndo mndru upvwe ze nyile au upvunguze. Eya 12, ndo wenda wafanye tawaful idafa yahe hedji. Eya 13, ndo mndru ufanye déplacement bayna Swafa wal Marwa. Yapvo eze déplacement izo, Allahu akbar, Allahu akbar, la ila, utsoka djuma wabeze dunga. Eya 13, ndo mndru wenda wabaki Mina, mzitu izo. Tswa 13, aitsubure, eya 13, eya 14 ubaki iho, utimizi lebwe, eya 19, baada ya 18, yapvo ngobaki iho. Ngapvo al-mabit 16, iyo nde 16e, e 17e tsena. Ngondo ware lebwe, e 18e ngoro lebwe, 19e. Ngondo walale, e ntswa pvili udjo ure lebwe. Ntswa raru, utimizi ze ndraru baada he idi. Yapvo ayamu tashrik, izo nde iko hamba ayamu tashrik. Eya mwiso, eke usa utimizi, e udjo kana udhuri, ngudjo ra usiku dzima yatsa wende zahe. Eya mwiso ya 20, tawaful wadaa, ngoendo wazuru ulahe Alkaaba, wambe Mngu ngodjo nidjaaliya ndoredjei mara zindji, mudja mara zindji. Iyo nde symbole yahusu eze khatwawat, ngoendo wafanye umra na udo swali hata le 8, o ila le usiku mwendo mwandisi. Ngamredjezo, première étape, nyi wa Komori mdjo waswili, msa mtsengeleyao ngamtrawe niya, ngamfanyo umra randzi, hata usiku hedji idjo kurubia, 8, 9, 10, 11, 12, wagizo nde zentsu za hedji basi. Sha inu ngamwendo mwado fanya umra no swali no omba ze dua. Yapvo al-ihram, ngamvaliyao, wakati mrengo ya mviyo, na mwone, nge dépendeo, omdjo mana mdjuwe mpréparé lingosi, evolitsa iyo. Al-ihramu bil umra, ngamharimiyao kana ngamfanyo umra. Tawaful umra, mwende mwafanye tawafu ya umra, mwende mwazungusa. Sa'yu bayna Swafa wal Marwa, mwende mwafanye ona turwala. Almuradi ya umra yo ike nabwe. Baada yapvo, ngamdjo pvunguza mbapvi nyile au mpvuwe. Sha holiho ngamdjo kawandza mdje mhedji, ngamdjo pvunguza mbapvi titi. Iyo nde ya nne. Eya tsanu, iyo ndo wakati mwendo mwa préparé hedji, yo handisa le 8. Pvanu hedji yo handisa le 8 du mois du Hajj. Nde ntsu ya nane yaho mwezi wa Al-Hajj, yo ndo usiku hedji swafi yandisao, yambwao ngamvaliyao. Mprépare. Yo nde ntswa nane. Ngamrohao yapvo. Mwende mwabaki Mina. Basi ntswa fukare ngamdjuhao yihundre Arafa. Hata pvo maharibi, ngambirao mwende Muzdalifa. Mwende mwabaki yapvo. Mdjuhe pvo, hata pvo wasubuhi, ngamdjuhao mwende mwarelebwe. Mlawe yapvo, eshe nyama. Mlawe yapvo, mpweze nyile au mbunguze. Mlawe yapvo, mwende mwafanye twawafu. Mlawe yapvo, mwende mwafanye turu baina Swafa wal Marwa, sa'yu baina Swafa wal Marwa, neze takbir, neze tahlil. Mlawe yapvo mwende mwabaki Mina. Eke mbaki Mina, ngamdjo urele bwe la mwando yambwao Ramil Jamarati Sughra wal Wusta wal Kubra. Yawo nde mawe mdjo ka ulazimu miyare. Baada yapvo, seconde. Baada yapvo, mwabaki Mina, ngamdjo ura ele bwe la pvili, hauka ngapvo Ramil Jamarati Sughra wal Wusta wal Kubra, yadunga yapvo, ntswa 10 na fukare, au ntswa 10, tsibure mtsu ndjia no, mtsu kena zinde ze chiffres. Nguzo ya 15, règle ya 15, Ramil Jamarati Sughra wal Wusta wal Kubra. Inu nde mahala eze ndinu wandru wendo waurele bwe. Iyo nde mahala yezunguswe namna iyo. Baada yapvo, ngamdjo ubaki eke mrele bwe. Mbaki Mina. Mdje mwende mwahare tsena ele bwe. Mbaki tsena iho Mina, mdje mwende mwahare tsena, iyo kado ndraru, tsu ndraru ele bwe. Thumma baada dhalika, e ya mwiso, ngamdjo henda tawaful wada, ngamdjo henda mwatufu e Alkaaba, mzunguse mwilahe, iyo nde namna yahe hedji ya lazimu ifanyishihe, apvo nge Mnyezi Mngu ngudjo mbani usubirifu, Mnyezi Mngu yadjaaliye ike mwende mwafanya ibada ya kubaliwa. Mnyezi Mngu yadjaaliye rihundrane neza kheri eka Mngu apvendze. Yatowe le pvapva, yadjaaliye owatsuhenda wadje wende. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يسهل لكم ويجعل حجكم حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا وتجارة لن تبور. اللهم آمين. Yadjaaliye si ratsuhenda djerende e makati yadjao, rihundrane neze fadhila hama ndizo mwahundra. Uwo ndo upande rakandza rimwambiyeni, yapvo pvo rilo harumwa ad-dini wa dunia ne ibada, ad-dini al-muamalat, yapvo kayiri reshelezane mbapvi, eza husu she jihadi, Farahani kadjadunge hedji, haisa wafanye yadasha, pvasa nde yandjiyao yadunge siasa. Pvanu, bainge ndjalo wanifanye direct. Wambao ngamtretso, ezidjiriyo Komori, wandru wendji wanama harumwa nyinyi, Mnyezi Mngu ngudjo muhifadhwini yambarikisheni, nyi nde mundjulizao zo, sha ngamdjuwao ya uka ngamina ndrongoo zindji. Mimi, ntsi pvanu ha udodunga information za Komori, mimi ngami pvanu ha uwana nambi, mtru ndjema pvapvi ndjo ushinda. Mi tsi mtrume, mi tsi daika, kapvana udja mtrume ketsi Isa. Udjo redjeyi basi. Apvo nge, ngariwanao nabi, ngariwanao na madharau. Usiku wa leo unu ikao bidi Asumani, yado parwa Asumani kana roho. Apvo Farahani usa hudja kudjadja. Na mwone ya, leo tsiyerwa foto djindru dji tsena. Wallahi billah. Tsiyerwa foto ndidjo dji tsidjanga mtsumbuliwa. Ya uka. Bo Fa. Ngari utamani yawe, dédicace pour toi fundi. Ndiyo na erewa leo. Wanu ngamtsimbuliwa hata. Ede mna foto na erewa yo leo. Wamba. Amnipare habari ya ba matsoni mwambiya no. Wanu mi na irumbi naye, sha wani yo uniyenga. Wanu mi na irumbi naye. Ya wanga nyiya waka mtsiya. Mdzadze amba. Tsoba matsoni uno ngone ndrongo mi nde mwana haho pvanu we mwikoni. Ila nde mana watiye omwenje Ikoni, o emadji, o msomo, unono pi. Tsoni uno ngone mbaro go bo habari. Tsoni uno ngone mbaro go bo habari baraka. Ah. Habari. Ewanu kutsurenga mdzima pvanu yadja hulola wanu piya inamna wahandzao. Lentsi yero wale leo tsena, wallahi billahi. Wandru wakarumwe feti. Wandru wakarumwe feti. Wandru wakarumwe feti ya Azali. Daye na wandru. Ke pvanu bo habari, woni hwandza wona hunika fikira, mana kutsuandza unishile fikira nkweli. Mwana haho, mdjuhu haho, mdzadze mwendza irumbi amandawe. Mi mwana mwendza irumbi pvangu. Kurenge mdzima pvanu wamloze mwana, au warenga mdzima, wado tamba vitamini, pvoko wanu, izo ndizo rambilwa. Kurenge mdzima pvanu wamloze mwana, wana wasoma wastaarabu wanu, bo habari. Namwambia habari ya ukana, wana mabogosi wanu renga mdzima alole mwana. Wanu wana wasoma, walipvwa billet, wa présenter wentsi, ma intellectuel, ma ministre, wanu renga mdzima pvanu adja alole mwana. Zeruka zangu djo renge le mboko mtsiani. Halafu wewe ngodjo mnike ministre des Affaires étrangères, wewe umnike des Affaires islamiques. Hein? Ashile. Même mwene tsoyi. Ebi mwene tsoyi. Eba kamwona oyi. Harantsi ohawo neze nyumba neze kanape, adja harumwa shuhuli ya wandru, kadjashinda hata utso, nomba kafe djao, yabaki yapvo masuzi na marongo yapvo na ure. Eza dunga yapvo yawo masuzi na marongo na ure. Ezi ntwabiya ndi zinu. Ezi ntwabiya ndi zinu. Ida ila kwa washile no iwana. Kodo. Oyenge wavwirizwa bombi pvanu wandru wadjo tsuha watsao piya wangwa miduna wakambia pvahe, yadje, ya mwa marehemu wanu wadjonana na maudu tsa kiyama. Ezi ntwabiya nda zipvi zinu. Ulo hama ulalo shumbani ndaone mhazi ye bo mdopi. Alhamdulillah, ilo foma hahe. Haya, ndilo naelewa djana linu na djana kautsimbwiliwa uka. Kamtamani yo fundi Fahari usiku wa leo unu daye ne mba daula madzi ya hahe. Anu mi ntsina daula, wana ulo na daula nanyi. Haya. Ngena mwende baka mtongo hawe marumbo na ila mdjomba ngutso kwamba. Lukamba, na ure marumbo aho. E marumbo anyu leo katsuro hanga tongolwa au hafalasika na. Ila tsona d'investiture. Mliso poison. Mnoso madjakuli. Mtru wa kolera. Lelo kamliso. Tsole hafalasika. Lelo kalila mra kwamba, emda ure marumbo ahe. Lelo kamba, ona utongo ye marumbo. Azali ngu mtongo ne marumbo, hafalasika. Tsole idja kamfa. Wandzuwani ngari wavuriza usu marumbo zisima wafe pia. Nyi wa Mwali. Wa Mwali ngari, na Wangazidja ngari mtongo waone marumbo pia hafalasika. Ze voti zisa djana. But, na uvera zire sese voti. Wana risari wangamiza pia, pvanu na tsuku meka wana uka mdru Mndzuwani. Pia kwarele hao, waredjeyi o mazamoni, wabaki ndo Wangazidja no wa Mwali, hanu ngwari walisa ufalasika pia, na tsole ya plastiki, riwatsatse tsatse marumbo tsi pia, halafu, edari nge mna daba, hari ngo lopitali ngurangaliyo, na pvo wananya wonde, ngwayo kwatsuko urifuma. Mnatsodja leke pvale mwana wa Azali ulo lopitali, ola kanyada ni kwa sumu, yado mwangamiza ni nyontsi. Djona bie mbaba yaziye ntsolya, yani ngeri kana wanadamu. Engeri kana wanadamu, wallahi billahi ridjodjuwa, e ntsole inu ilanda. Ewe inu bia be ntsole inu ndo randzo rimdjuwe. Ewe nyele puru nkuli inu na wadjuwe ya ukana, Azali ngudjo enda zahe. Ewe nyele puru nkuli inu, nyi wa Singani, na mwambiyo wenye ele puru nkuli inu la ukana Azali ngudjo enda zahe. Wakati la namba, mi tsifanya dura mimi, mimi le djoka gérer za disposition. Inu puru nku msiru la tswenda la hulwa ni Azali, shini itswa beseke tsina ndo kati madzi, na kodjo, Linde latsongeza Muslimu ya ulwa wa wandru wangamia, wandru wafungwa, ndele djishenzi linu. Hata latsushinda la calculer uka ngelitowao voti lambe 13%, itswa pvili yadja ambe 57%. Kammonao? Ntsudjuwa ndo pvi ya rizaliya le purunku msiru linu, ladja la treda amwi latsongeze entsi yahatru yangamia pvanu leo. Ndaye na emafahavalu yanu. Ndaye ne mafahavalu yanu, namuyaone shere. E yanu mafahavalu yanu, e pvanu wanu kwatsina wana. E madjishenzi yanu katsina wana yawambia ukana ça suffit. Vous ne, attention. Pvanu yanu ngadjo ufa pvanu wake wandru wadotseha ukari wanu ndo wangamize ntsi yahatru e madjishenzi yanu. E mabundi yanu. E pvanu washenzi wanu kwatsina wana, e namna watsorendja warenga Azali basi yangamize ntsi yahatru. Wandru hamba izo wadjo hamba apvo ndizo Mngu yahamba. E pvanu nyi wana wahe, washenzi wanu. Pvanu ngamdjuwao zinu washenzi wanu wafanya wanu mwentsi. Watsabuha unu mswahafu. Kwe kweli wadjuwa uka Azali kadja votiwa, wadjuwa uka Azali ye daba, wadjuwa uka Azali ye mdjufumu, watsodja warenge ntsi inu basi waibe Azali. Na mwaregistre, amwandzo mndru yarenge le foto linu, haina mdzima pvo dju yakaze madzina harudo arambu washele ba inu dunia. Na udjuwo wandru wanu haina mdzima pvanu na te flèche yakaze le dzina lahe à côté, s'il vous plaît. Mndru narenge le foto linu, eni udjuwo wandru wanu, nakaze le dzina lahao, yakaze à côté, ewe yo parwa madame ndopvi, ewe parwa bwana ndopvi, wandru wanu rudo wadjuwa, ba inu dunia shele. Ba wandru wanu nge tuka ulazimu, rionane nao, itsohali. Ngamdjuwa we bwana we, yauka mtsumdjuwa bo watukufu. Ngamwona we bwana we, yauka mtsumwona. Ngamumdjuwa, yauka mtsumdjuwa. Ngamdjomba we bwana we, yauka mtsumdjomba. E bwana woyi, bo watukufu. Woyi nde directeur exécutif wahe ele shirika la Toyota. Woyi nde patron e directeur wa Toyota, woyi. E magari zendrini piya ambao Toyota. Woyi nde directeur mhuu. Basi, ngena 60 ans. Ngena maha 60. Hamba ngam démissionner. Hauziswa, eza habari, eza habari. Hamba ngam démissionner, ba ngami mndru mduhazi. Ngapvo technologie nyindji, wikayao, ntsudjuwa uirumia, wadjo ushindo uirumia, ndo wanazidjana walio apvasa. Hata le gari ngilo na ndrongoo zindji ne ze telefoni pvoko, e maha yahangu ketsu permettre nibaki. Entsi yahatru ele djishenzi la djindopvi la ndudju, na kokaini, na madjavuraba, wao, waisa ngwana maha 70, kwatswa maha 80 na maha 90, kwa, oi, tsi, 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 tsi madjeni, tsi madjeni, tsi madjeni. Sha, harumwa izo. Eka ipasa mnike madjamvi na maviho na madjifiri na marindi. Apvo kayiri mbaki pvo. Eka ipasa mnike madjamvi na maviho na marindi na wao, kayiri mbaki. Kayiri mbaki. Ngamwona wanadamu waeshelea wentsi yahao. Pvanu ye randzi leo nkabila ndo paro Asumani Kanaro. E pvanu ye ngutoso hindri. Pvanu hula kutsi wandru, pvanu himi ngu wadjusizo mhono. E pvanu hula ye ngu angalo hindri Asumani. Pvanu ye adjuhamu Asumani Kanaro. Pvanu leo nge bidi mwendjeze mbaye mndru adje mndru amba Asumani Kanaro. Oya Asumani Kanaro. Hari wanu wende wahimiliya ele daho la Buruhani. Bo Buruha. Atsi ba, atsi ba. Utsidje uritsunuka bo Buruhani. Wawa sudja wahurenga, tsudja wawa hurenga. Wawa hurenga, utsaiza bari. Wanu kwadja utsaiza bari bo Buruhani. Ngawe na jeshi la blindé, ngawe na tchau tchau katika tufasiri. Atsi ba wakaudja wahula uli, au wadja wambe marahaba mendji bo Buruhani bo. Watsuri tabish. Buruhani ratsi harara. Pvanu wakaudja wambe ri djilo za deni bo Buruhani bo watsuri tabish. Pvanu mfanya ndrwe, mtsema Azali sarenge. Pvanu ngwa tsuka udja wambe jeshi lendo bo Buruhani, watsuka uchele siwe na mdje mwishi. Ena mna yandziwa pvanu. Des camions militaires sont stationnés devant mon portail depuis 18h30 jusqu'à maintenant. E Burhani Hamidou ndo wambo. Excite Burhani Hamidou, candidat aux élections présidentielles 2024. Yanu wadja sa ito Burhani. Mangoni, des camions wadja wakantsi mangoni ya ngwandzo warende. Ah, ngwandzo warende Burhani. Eke mkana mwandzo fanya matsuka mzifanya hale nayi, wa wandru wadja tembe. Kamwambiya habari ya renga mdzima pvanu ya mloze mwana. Wana tsawao, wana zipanda mwana, wasoma, wastaarabu. Bo habari renga mdzima pvanu. Bo habari renga mdzima pvanu, ulo tamba vitamina, urenge mdzima pvanu, yalole mwana. Owana wasoma wanu wastaarabu, udjiwaona, wadjiwaoniwe. Unike mdzima ministre de l'intérieur, mdzima ministre de l'extérieur. Ashile no iwana. Owandru wa Mbeni wasoma, no wandru wa Bangwa wasoma. Ike aza Asumani wa Mkabwabwa wa Mrahitswa wa Mlani, fu wa dzitso dzima, wa Gozibi. Wa mmenya swala, wa mmenye fu, wakana roho. Kadja hundra mndru, harumwa emidji yahatru ekatsi nde ze fidiya zinu, ne ze nyangame zinu. Bo Asuma, tsi upvao. Wanike nationalité we hanywa. Wanike nationalité ze nuhusi za mdani izo zirenge. Na pvanu wo ngwatsuka udjibwana, pvanu ilamba CRC. Wabuha mbapvi za wandru wende wakaenda wameye iho. Sha pvanu ngwatsuka udjibwana, eze ntsu zitru. Wao ngwatsuka utongola na manani, ba ngapvo walipvwa mbapvi za biye, ngapvo watsulipvwa mbapvi za biye. Apvo walipvwa mbapvi za biye, ngapvo watsulipvwa mbapvi za biye, bo nyanyao. Apvo ke. Erisala ya pvasa ngambeshe wanu no wananyao. Erisala ya pvasa namnipve nipveshe wanu no wananyao, ha? Yapvo nganyi yapvo. Erisala ya pvasa ngambeshe wanu no wasaya. Bo Daudu Ali, bo Razi, bo Docteur Sali, bo Buruhani Hami, bo Mohamed Daudu Ki, bo Abdou Swe, bo Buruha. Ngamkazo no wananyanyi, wandru watsi. Ustadh Yusuf Mohamed Ba, bo Baruwa, Docteur Shaku, bo Karihi. Namde Mnyezi Mngu nda nyinyi wananyanyi, no walo hunu manga, Maître Alarifu, Ahmed Ali Swalihi, Ze Ashirafi, Hasana Hamadi, Dini Naswiri, Said Ali Mohamed, Shahir Ben Masoudi, Docteur Jimmy, Shafua Ben Sharafa, Ambassadeur SMS, Rabshilana nyi mwadunga, Mustafa, na zinu gouvernement za mavwara, na mwezani Mngu ndo ukana baraka. Tsidje mdja mrenge entsi yahatru. Ike Azali ngurongoa hula pvanu mrenge hunu, eni mndru ya vuro mbali kama pvanu mndru ngu wa pvo hari. Mndru tsazo no nde nyontsi. Azali avuru hula ngwendo nyi mvuru hunu. E opposition tsena mdja mndru ndeni Mungu wa pvanu eni mndru arenge mbili tsena. E opposition inu tsi ya hanyu, nyi wandru na mvumbuwani yapvo. E opposition inu, inu tsi ya haho, bo Mwinyi Baraka, intsi ya haho bo Mamadu, intsi ya haho bo Sambi, intsi ya haho bo Baruani, intsi ya haho bo Abdou Soefo, intsi ya haho bo Buruhani, intsi ya haho bo Kiki, intsi ya haho bo Razida, intsi ya haho bo Daudu Halifa, intsi ya haho bo Buruhani, intsi ya haho bo Docteur Salim, intsi ya haho bo Yusuf Mohamed Bwana, intsi ya haho bo Karihila, intsi za hanyu. C'est pas possible ya uka Azali nda yene e matwi yao. Wa dialogue, wafanye voti, wafanye référendum, wafanye nyontsi pia nganyi yapvo ike kweli kamtsudisa, na mke radhi, mke ma honnête, mke mashujaa, mhundre courage, ya hamba sisi, raka yapvo randzi 2016 hata leo, eze ndrongoo za hundre ntsi inu, mwatsushinda mwasisa wandru pareni, mwatsushinda mwanipva mndru ya muua, mwatsushinda mwafanya namna ya uperse hanu mweze média, mwatsushinda mwamfunga. Bo Ilarifu nyontsi pia kayiri mdjuse mihono dingosi. Mwambe, ha bahati mbi. Wallahi. Tsamba nende na organiser voti, ba ze voti zandra zarewa zahe madélégué wa Paris zipviri nayi eza Docteur Jimmy, Shafiu wa Ben Sharafa, wanashe hangu, Twaibati, titi pvala na ndopvi na ndopvi. Ze voti zipviri nayi, zaka uri wala Courneuve, tsidja tsamba nende na organiser voti. Tsika ndami, Hadji Mbaye, Sonia, Swalihi, Roger. Dzaka wiyele wane zo ndrongo naziona yapvo. Ntsodja tsi directement dja tsambia kana, mi ntsi harumwa ze voti. Tsamba ntsi. Parce que wandru wamba nende rafanye hazi, tsina ushindo ufanye ze ndrongo za lazimu. Allah, ta wallahi, ntsoenda tsiwambia yapvo. C'est facile, ntsina ushindi. Tsina ushindo ufanya hazi, ndami no wandru wanu. Ngapvo mavu mwelewano, ngapvo ndrongo pvoko ke, yezandzo zende namna tsu lazimu. Yapvo mimi, tsina ushinda nimbeshe no urumwa ula. Tsirenge mna riali ya wandru wandru, tsende tsitowa. O wandru watsi, ngapvo walo ne mapesa ya wandru yapvo. Basi ngamumparoni. Tsimwambiani mtsifanye conférence tsena, nyi wandru namsiteni pvanu. Ba siasa tsi conférence. Siasa mali, siasa engagement, siasa vision, siasa nvuu. Nge pvanu ngamkoma politique mrende. Eze idées zanyu kedzashinda zaelezwa wanantsi waso pareni. Eze idées zanyu kedzashinda zandziha mapve hayina pvahanu Azali yaretelwa harumwa ze ntsi yendao. Eze idées zahanyu kazidjashinda zatsaha wandru wadja wauwe Azali. Kazidjashinda za obliger eze institut international wadja wa arrêter Azali, e makungumanyo. Sha wadja wamrendeni cinéma. Owalo hunu mna makuru hawarende cinéma, nyi mlo iho ambassadeur wa Farantsa hamrendeni cinéma. Narikubaliane, nyi wandru mlo yapvo. Ekwela undrabo. Nyi mapolitiki, ro walo pvondze, wanikiwa pvaliyo Mwali, wasiuha. Owalo iho, ntsudjuwa wanikiwa indrini wasiuha. Basi. Na ambassadeur ngupveho apvo basi adja mndre atsomwendesa ni Ethiopia. Ari ende ukazi lolo, ari ambassadeur ende Mbeni. Ola ndasi le rambeha, ola nge ndasi, ari pvala kadjadjiviwa, ari pvanu yeye ngwamwona mdjere nda harumwa ze voti yelo wakati wadjuka wari Azali, ari ngapvadjuka udja délégation internationale, ari ngapvadjuka udja communautaire, wala nane communautaire, izo tsimwambiani hale nayi. Izo tsimwambiani hale nayi ya ukana depuis quand e communauté izo wandru ngofanya ndrongo. Pvanu ngapvandzo mdjinike importance raha na Palestine, iyo nge iwanilo wanu kono, ulemengu kamili nongo, wanu kwatsu fanya ndrongo nge juzi. Ngwaona uzidjiri. Ba inga Azali ngumdado ne zifanyo Palestine, kapvatsi udjo nisa. Apvo nge. Na mde Mnyezi Mngu. Bo Docteur Salimu. Bo Burhani Hamidu, bo Kiki, bo Razida, bo Abdu Swefu, bo Daudu Halifa. Ari ngapvo mdudo Djanfari, titi, lau, titi Djanfara basi, titi Dondobi. Bo Mwinyi Baraka, bo Baruani, bo Yusuf Mohamed Bwana, bo Hamidu Karihira, bo mabani hanyu yontsi pia. Namkera dhidi ngosi, mziye ndrongo za politiki. Mrentsi, wandru watsi. Nyi mlo Farantsa, namdjuwe mwende zanyu, mwende mwangare Azali, au mdjuse mihono, mbuliye wandru watsi. Wadjo uro mhono poshoni, wadjo usubutiri dji indze rendera hafe. Wakati Azali yadja hunu, mwono ukada mi nde libala Barufu. Nambiye bo Barufu. Ntso bo Barufu. Udje utrende, au bale mwananyaho yatrende. Bo Nurdin Mbaye, bo Umar Amirali, bo Muridi, bo Mdobi, bo Mdobi. Uta wandru wanu dingosi. Ba wanu Azali hamba ntso urenge wandru wanu ndo wawala tseiho, wala zeiho harumwa ze canapé. Bemba biza ndinu walo wanu, linu botsi. Eka Shirafi humtowa mdjida ina Mamadu na Hasana Hamadi na Dobi na ngwa iho ngwadjo de sekuwa wa ivara fara no mnyanya. Kenga mina besoin mi tsorenga wana mavoyi wa udo wadjo udja pvanu eze mavushe na maviho na maindinu walibe mbabi za biye wadji. Walo hunu, zeno ngizo sous contrôle. Situation ngiyo sous contrôle. Wanu tso wapvesheya wazungu. E communauté internationale idja, wala wedzi wazungu, wedzi wa nkudu. Ngena mkera thi mke ma sincère. Eke kamtsufanya réaction pvanu. Eka Buruhani ndawe na Kiki na Abdu Swefu na Mwinyi Baraka na Razida na Docteur Salimu na Karihila na Baruani na nyontsi pia na Daudu Hafla, eke kamtsufanya action ya uka Azali yende zahe. Na mkera havi wandru hulipva ndo ni Mungu, mtsidje pvanu tsena mdja mwambiya Komori ndrongo, Bo wa Komori wale mwana conférence. Siasa tsi conférence. Siasa vision. Siasa nge andzo mndru yadje mpoze. Siasa nge andzo mndru yatowe. Ado wanikena utosha, emba miyo ngandzo tsa udeze mwa iyo, wandru watrawa, wanu djao, wanu djao, wanu djao, wanu djao. Inde se yataki, wandru waka utowa, eza bari mtso utowa mapesa. Eza bari mtso subuti mwadjisomero mwamba kana karina ushinda ri wane na Azali, na wadja wandru wandru wadji. Namke maone tsi, namda Mnyezi Mungu, mziye dingosi. Bo wa Komori wale mwananyi, nyi mlo hunu, namziye, bari kana manifu radofanya, ridoka wendji, mdja mdji yapvo miyamenye. Wenge, namke radhi wandru hukana baraka. Mhozwane wa Komori, mhozwane maisilamu, mziye dingosi, bo nyi kamna ushindwana na Azali, bo El Arifu, uziye dingosi, eze barua, udungo wamba ukana, Maître El Arifu handziha lettre ouverte. Ibaye, e barua utibwe, utsifanye lettre ouverte tsena. Fanya lettre fermée. Karitswandza risome barua, bo bwana Sheikh Yusufi Jalali, mndru atsidja dja risome barua pvanu, namdjuwe nyi wandru wa siasa mwadja mwarimenyele manifu, namdjuwe mwende zanyu mwende mwangare ya Asumani, ba kayiri ye raha nanyi, kayiri nyi raha na inyo ntsi sawa. Namdjuwe nyi wandru wa siasa mwadja mlo ula pvanu, namdjuwe mwende mwangare Asumani, mtimize walo iyo. Halafu wala wamba, wanu wenda harumwa ze voti, wanu kwadjenda, mimi Fahara mtsomona nyi sawa. Kada nyina Asumani nge apvo ngasina maha 10, halafu djano yo. Nyi ndo mwatongeza Asumani yabaki. Eba ne maha yapvira nde pvia tongeza Asumani yabaki. Ha? Namdje mdabi. Apvo nge nyontsi pia nyi sawa. Amtwa mdo henda. Nguna rehemu embapvi za parti za hanyu. Ngamdjo wona na nizo baudu tso kiyama. Sha randzi le safara lelo, nge lazimu iyo, e djuwa, e mwezi, e IPDC, e mvua, e orange, e le pomme, e pia salam tuku. Hela mavwara. E huri, e kudjara, e RDC, e RDSU, e RCO pia. Kayiri baha nanyi. Wallahi, keti kayiri baha nanyi. Ngajina mana hindri. Eka kamdjafanya action, haina wakati mndru adjo mwonani ngutsodjo mfuhero hahe, apvo nge Mnyezi Mungu ngudjo rinika eza kheri kamwe wapvendze, ya ribarikishe ike wandru wikayao wambohoni yentsi, ike sirikali ya lembeleya hata e mndru yakaudja imnike, ezi, subhanallah, hata mndru katsudjo ambetshi, mndru katsudjo ambetshi. Kwa ndru ndanyi, tsi bure. Ah, Burhani, ngamwandzo ni ulawa, wandru wandroshe, ewe ndo buroshe wa Burhani. Da bo ulawa wandzo ufanya ruko hindri. Sisi ngarirongowao, zambwa ne fundi wangu, weye nde doyen wahe université hatru woyi, yo para Docteur Ahmed Tayeb. Basi hamba دخلنا الدنيا بلا شيء. Ridja hunu duniani watsina mba hindru. Ridja wazi. وتعاركنا على كل شيء. Ngaritsungo udjimana bure na masahiri na dhuluma na husuda na niyambi. وسنخرج منها بلا شيء. Na si ngaridjo ka ufa, kapvatsi udjo ka ubala nyumba, kapvatsi udjo ka ubala magari, ngamhibao bure, ngamdhulumio wandru bure, ngamkaliao wandru bure. Hauka ngamdjo ruha duniani pvatsina ubala mba hindru. وسنحاسب على كل شيء. Na si ngaridjo huzisiwa haina ndrongoo. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Na mwende mwanambile habari, uka ngapvo wana mabogosi wastaarabu tsa wanu, kadjarenga mdzima pvanu, ende alole mwana, au yende adota vitamini, yaona uka wanu wandru, au yarenga mdzima pvanu. Ezi habari zahe ngezidjo ka ndjema. Kendo la mare yapvo daye na mdzima wapvo ke kana utso mtondo we, e malomo ya kama, yo, izo, eze tina izo. Wandru wahimili ya Azali wamsaidiao. Dao. Wandru wa Azali. Wandru wa Azali. Wasa, wa SRC. Ahinga mwende be marumbo hanyu leo ngatongo hao hasibabu nde ntsohole inu. Inu engeri kana ziumbe, engeri kana wanadamu, mndru adjo amba, ce riz est provenant d'où ? Quel pays qui nous a importé ce riz ? Entsi inu ilazimu ishitakiwa. Enge pvanu ka mndru mwaoni wanadamu. Tsina ushindo wananeza he piste, ni waneneza he zembwade, ni waneneza. Ujuzi mliso asumule lo mdjanga mnikwa ntsohole ya falasi kana plastique. Mtsinere, ekanda mina walise ya watondo epia. Sha inde mahala naka udjana mbe, hakika, Asumani nge bidi yo lelo ya doparo, Asumani kana roho. Endo pvia djo kana roho omdji wahe uhundrwa ni djezi ya djuhenda do zina bo wa Komori. Ndo pvia djo kana roho mdji wahe uhundrwa ni dzaha madji djeli, entswabili ya bale mwaze wende wado zina. Na mkubali uka ola hambwa Asumani kana roho bo. Sha kapvatsi mwanadamu yadjo kana roho yahundrwa ni djezi, wandru warengwa ni madji na inde nizo ntsi pia, eba ila endo redjei eba ngaridjo ufanya. Inu lapvo enda yaono walimu zinde za mhundra. Bwa la catastrophe naturelle hama nda zinu, mndru ngu subuti, eve ya djuhenda do zina no tseha daye na wandru. Wandru walo ne ntsi. Apvo nge, e risala yaka muhimu naka umwambiyani. Bo Buruha. Bo mama. Bo Ashira. Bo Nyibara. Bo Abdou Sey. Ndanyina wabaya nanyi kayiri mziye dingosi ya. Na mziye dingosi, mziye ndrongo za siasa. Tsu enda renge shiyo, ntsudjuwa sha kishenzi. Tsa isho hadja ngulo amini za ndrabo, na mdjuwe mziye mwende zanyu. Mdretse ndrongo za siasa, ha? Ba siasa ike mwandzani, yo muyengani, na mtru amwende mwalani, mdretse ndrongo za siasa, wandru hukana baraka. Bari umbiwazo, bora umbiwa kanyi nde mapolitiki wa Komori. Karidjadjo shindwa wana nizo Mngu yazirenda. Tsena karidjadjo shindwa wana nizo Mngu yazirenda, e mwananyanyi tso yadjuha djenda harumwa ze voti tso ihende ngufo, nguangamiziwa, Mnyezi Mungu ngodjo mhifadhwi, wa i Docteur Archimète wa Komori. Na mumwone namna yangamiyao. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Uwo ngena parti, ngena wandru, ngena wanazioni, wadaza. Halafu nyi ma commerçant wa Komori. Mdaza bahari ngamwandzao mdobuliwe ze conteneur bure, nyi madhwalimu. Nyi wana, namwambiye nyi wana wahe ma star wa Komori. Zangu mi ngamtoso ha mara ya saya Cheke MC. Daye na De Gaulle na Faridi na mdjomba hangu Ize. Ngapvo mwanamshe hangu, Moroni yapanga madjimbo, e mwanamshe wangu la Majenga. Sho wadunga yapvo no wapushe mbuwa, ne madji ya makalalao, na wande wadotsa heze mali. Shahari wo ma artiste na maindini. Allah eka tuwaza mndru udjo subuti yadjambi, "Eh, manzi nihezele djimbo la twaifa mimi, na mumlipe bayi uheze swafi." Beramo, si pepe. Wani amba kanga wena tsido bibo dabala matsi. Alu mtsona madji, mtsona mwenjana, bera uge pepe yao. Wasi wa Komori, tsona matswi na malaba. Renge, nda renge agenda ya he mafaha vali ya djanike. Eka mtsuona, wandru, Archimète nge prison, wandru walo pvondze wanu. Ewa wandru hindri wanu. Ewa wandru hindri. Ewa wandru hindri ya uka walalikwa fête nationale. Wakwa, ntsuamine kwanu kwadjata fête nationale isho hindri. Sha e muhimu ndo ukana wapara wende basi. E muhimu na wende basi. Apvo nge bo watukufu. E twalabu yahangu ndiyo bo. Wandru hukana baraka. Na mziye, na mziye, mtsidje pvanu, ndja mwamba, ukana ngamwandzao, mkena parti za siasa tsena na mkena dhi mtsambaze ze parti zahanyu. Nyi mwamba ngamwendo harumwa ze voti, nyi mwamba kamtsuhenda, na mkena dhi wandru hukana baraka, mhozwani Mungu, mhozwani wa Komori, mtsidje pvanu tsena mdja mtrunuko wa Komori, ya conférence, mtsidje mwamba ndrongo pvanu. Ranyi mwamba ngamwendo harumwa ze voti, ranyi mwamba kamtsuhenda, na mwende bo wa Komori wale we Mnyezi Mungu, na mwende mwarenge ntsole ya ze falasi kamle yi mtondo wene marumbo, o walo hunu ngwadjo uliswa puru nku hunu na mvinyo hunu hata wadjeze maiti iho imakiyesi, sha wanu tsi wandru wa uwana, ela arifu tsidje pvanu tsena udjo hamba ufanya lettre ouverte na lettre, eke wandzi ha barua, ibaye uibeshe uwandzo umbeshe, bo kudja uziswa barua bo ela arifu Facebook. Eba Facebook weze barua ngodjo wandzi ze barua, udjo uvurize ze Facebook ba. Baki, ba wo ndo ubénéficier ze ndrongo Azali yarendao. Udjoka uhundru mndru, hula hamba ngondo yafanya ba business, hau mna shioni, hau djau djau, wao wahunika ba business ndo yabo, suba, wande wangamize le djishenzi lila, tsoka hunu tsodo zunguha ne barua no amba tsifungu watsoyi, wa itim libere tsifungu watsoyi, asuma na renge ntsi yaho, hau reme bali, bo bwema, bwema, hau sekuwa, mdja une baki Facebook ndo wandzi heze barua, bahe wanu wa barere, mandra bwana mtulidie, na mtulidie, na mtulidie. Hama wandru hama djeni rituliziwao, bahe ma candidat, sisi ngarendao lelo, ngarendao lelo, ngaridjoka udjadja wala, ngamwandzeni ula wadja udjao. Conférence, na mdjuhe mwende, mwangariye Azali, ba wo nde yalingana nanyi, sha kapvatsi opposition, wandru wadjuka ma sérieux, wambe ngwakona wandru wa madawala. Barufu tsi hwambiyazo ngasina maha mili, miraru, sababu baru kudja watrende waratsi, ele djuwa la wao. Ba wao ngwana mapesa, wao ngwadjuwa wentsi iyo, ngwaona wana, ngwaona wandru, no ngwaona izo wafanyao. Raisi wahanyu kana udjo ufungwe namna iyo, mbake namna iyo, ba mi wallahi ke tsifanya mouvement, au parti la mi na uhuzi ngamdjo huangariye ntsu wa pvili, au nife, au fungulu. Eke ngamina mouvement nda mi na bo Barufu, huzingarwa. Wallahi, ngamdjo fanya ufungulwa haraka haraka, au nihuangariye djeri fe Swahili, au niulwa nife. Sha ntsina uka pvondze maha mitsanu, udozi wa uke prison ulale namna inu. Tsina ufanya izo ye huri warenda zinu. Washila he huri. Ari wero kena wanazioni, namwone fundi wanyu, namwone président wanyu, namwone wo mnyawo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ngamwonao. Archimède tsoka tsudjuwa uka ntsi hangamiye ziba, hangamiye. Mnyezi Mungu namhifadhwi. Yamtowe harumwa dhuluma, harumwa menoni, yahe makatili, yahe mafujari. Nge Komori wanazioni, hawe parti, hawe mouvement na zinu wandru wakaya, wandru walona haya, wandru ware namna inu. Allah ike walo mndru yadjo zingara apvo. Hauka wadjo kana ngeni djo uyeletswa pvidi. Kapvatsi mba mndru yafanya ndrongo. Wadjo mbe wala rila warifanye djau karidja wayi. E polisi kaindji, wala waka sécurité indji, ze mpine zira masewa, ze bali zifura, ze bali zikura. Wao wapveya, wao wabalo mapareni, wabalaja. Mwende sanyu. Na mwende sanyu na mziye ndrongo za siasa. Eni mndru yarenge tasbihi za mbwani belu. Yado suma mparele shahada nyi mlo hunu na mdjo mtsinze mapvi za biye mwende sanyu, raha mwedjende makiyesi. Bari djuwa ya ukana. Siasa yo uwano ha mali, yo uwano ha nvu, yo uwano ha fikira, na mkena mba irumbi, mwambiya wa Komori ya ukana rishindiha. Tsi dialogue, tsi conférence, tsi assises, tsi mba ndrongo, alhamdulillahi rabbil alamin, na mdjuhe mdunge mabuhu na madjamvi, mwende mwadome yoho Azali, ba izo nde zalingana nanyi bo opposition, yahe ze voti bo opposition, watso harumwa ze voti bo opposition, mlo pvondze, eze parti za ndrabo zahao, hariko na parti, parti ndasi. Parti ndasi. Wana parti, kamtsushinda mwatowa mapesa, kamtsushinda mwasaisisse e Cour pénale internationale, kamtsushinda mwandjiya harumwa télé, kamtsushinda mwamali watoto yapvo wamrahitswa. Na mdjuwe mtsange nyi wandru mlo hunu nyontsi piya, bo Ashirafi, bo Hasana Hamadi, bo SMS, bo Shafiu, bo Jimmy, bo Mamadu, bo Elarifu, bo Sidali Mohamed, bo Shahadi Ben Masudi, bo Mustafa, bo Ziko, bo, eka nyi wandru wa kweli, bo Dini Naswiri, bo Natwiki, bo Omar Mirali, bo Nurdini, bo Baru, nyontsi piya mtsanganye riyali yahanyu yapvo. Bo nde mwalipve watoto wararu, wame wandru harumwa mashuhuli wa Parise. Mkabwa bwapvo wamtsamba zele da, au mbaya, bari warende ndrongo ndzima, Felix Piatti, yo kamdja djoto wadjao. Wambe, kasina mabandi mendji pvanu. Eka pvanu na mifumo mili, e madjilisi neze shuhuli, neze djumwa ila yapvo kudja mwangamiza, djina mna mduga da mwangamiza, wandru walo hunu, matrawo mwedasa, uweke mumdeme yapvo mumtsamba zapvo, kapvatsi mndru djo kana haja naye. Wandru wadja piya kapvatsi djo kana haja naye, ngamdjo utrawo. Udjo disa pvo tsena mumtsamba zeda inu wamza. Au mwenda mwara au wana hao, na mtswenda mwari uliliyo, au wana hao, au wadjuhu wahao, au wandrwasha hao, makoko hao. Aina mdjo mparisa wana mumtonto emidu, wahisi. Wadjo bali wasane trawo ya, tsudja tsi uliliyo mwana, tsi uliliyo trawo. Kamtsushinda mwahadisi ndrongo wa malizo, kamtsushinda mwamwarete, kamtsushinda mwambiye walo Komori wadjuha, mwaterroriser, wandru wendji wamba, pvanu kandzo rimsaidieni na nyeze ndrongo piya mdaza, kamtsudisa tata. Au kamandzo ri Senegali wadisa, ngena mdjeri, finaliste. Pvala ngapvo bwana Tsola, mtsandza ndo mvumbo wa pvasa, Komori ketsamba sosote, au, de mashushu. Yado amba reke mbe hazi 400 basi. Madaba ngadjo iva, kamana kwa ndrongo tseri. Eke mdebe ha 2 millions apvo basi. Zi 400 apvo, kamna kwa tsi mdo mbo Azali tsena, wo ngudjo enda zahe, sitso finaliste. Barikeda. Barikeda bu. Itso saka si prêt, barikeda finaliste mimi, en tant que de rais wa shama mimi mkombozi, en tant que de, asikini baruani na fundi Yusufa na Maître Mahamudu. Tsimdjuani habari, ha? Na mwele mwadjomba fundi. Na mbozani Mnyezi Mungu na mke ma sincère, une fois pour toutes, mdje mwambe. Ika udja pvanu ho, sikiti, eka conférence rizifanya, eka shaya dziwa rino, eka mikatra madjiri ili. Eka maulida nirende, eka mbuzi zitsindzwa, eka swala za djumwa riziswali. Wanu mri partout danyi na Azali. Azali yadja mkaza ni, na mdjihe wanu wende mwambe bwa Suma. Urirenge urino memba za maprefe pvanu bado ufoma hahe. Na mredjeho Asumani. Na mredjeho Asumani, ba wele yalingana nanyi, ranyi waheze voti, ranyi mtswaru mweze voti, ranyi mwamba hunu yokana na prépare basa mwami ndo djuka kwa président, na mdjo mwende zanyu. Na mdjo mse zanyu. Allah, na mdjo mse zanyu. Ba, izo mwarenda zilingana nanyi. Izo mwarenda zilingana nanyi, bo makandida, izo mwarenda zilingana nanyi, mwabaka mdjoka usale nefu, mdjoka ufinalize. Izo mwarenda zilingana nanyi, nyi mwadja mlo hunu, mwadja mwarimenyele mba izo manifu za hatru, mwabe ntsoba pvanu mimi ndo djoka ukaya, ntsoba mimi ndo djoka ukaya. Izo mwarenda zilingana nayo bo Ziko. Pvanu kutsodjo wasa Komori tsena wabali ya Madame la Secrétaire na Madame la Présidente ya gouvernement, washile wakati kwa bagoda fanyere manima, djuwa batika udjandja no mbele, o wadzadze hatru no wadjomba hatru wendo hedji, no mbele dua. Mnyezi Mungu yadjaanliye, ike wende wafanye ibada ya kubaliwa, tsimdjuani habari bo Huri, tsimdjuani habari nyi wandru wa Mamadu, tsimdjuani habari nyi, yontsi piya. Nyontsi piya, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi, ndo ufoma hahe, ngaridjo uona ndro uhandza he rabbil alamina, tiye mna kaswida, rishiliye, ba izo ndizo raumbiwazo bo wa Comoriens. Izo ndizo raumbiwa bo mnyao. Asama, izo ndizo raumbiwa bo mnyao sha. Utsitsa motsi ufa. Utsitsa motsi ufa. Ndi utsitsa motsi ufa zambwane. Hawla wala quwwata illa billah. Badi bahati mbi uhoza. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inu kaswida yahe hedji watukufu, ha? 1 kilo de calcaire en 1 an, t'imagines ? Nos clients nous le disent, un impact sur deux, c'est sûr, en moins de trois. Wishe mna kaswida wa Indonésie. Une seconde, s'il vous plaît. Seconde, mishe mna kaswida uwo. Oh, asi. Jalla Jalaluhu. Asia Jamil. Album. Album. Angila. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. Angila Mkaba. لا إله إلا الله محمد رسول الله. مرحبا، تعطى مسألة قائمة درجة العلم ترفع. اللهم أرقى محمد الذي أعطى أرحم الراحمين. Samahani. Nour. Nour Asia.